Croeso i Brifysgol Bangor. Mae yna lwyth o gyfleoedd a chefnogaeth ar gael i chi ddefnyddio'r Gymraeg tra dach chi yn y Brifysgol, felly dyma flas i chi ohonyn nhw. Yn gyntaf, mae yna gyfle i chi astudio rhan fawr neu fach o'ch cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Gewch chi ddewis faint o'ch cwrs dach chi eisiau astudio drwy gyfrwng y Gymraeg ac ym mha iaith dach chi'n cyflwyno eich gwaith. Mae 9 o bob 10 o'r siaradwyr Cymraeg sy'n fyfyrwyr yma yn astudio rhywfaint o'i cwrs drwy gyfrwng yr iaith, felly mae'n rhywbeth hollol naturiol i'w wneud. Fel siaradwyr Cymraeg, gewch chi sgwrs a chyngor yn y Gymraeg ar unrhyw beth gan eich tiwtor personol neu o wasanaethau myfyrwyr y Brifysgol. Mae yna gymorth ar gael hefyd i'ch helpu chi astudio drwy gyfrwng y Gymraeg drwy ganolfan bedwyr sy'n creu modiwla ac adnoddau sgiliau iaith fel cysill ar ap geiriaduron. Os fyddwch chi'n astudio rhywfaint drwy'r Gymraeg, gallwch chi dderbyn cefnogaeth ariannol drwy ysgoloriaeth cymhelliant y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a bwrsariaeth astudio drwy gyfrwng y Gymraeg y Brifysgol. Yn olaf, mae yna lwyth o gyfleoedd i gymdeithasu yn y Gymraeg drwy gymdeithasau a thema chwaraeon undeb myfyrwyr Cymraeg Bangor. Gwnewch yn fawr o'r cyfnod ym Mangor felly, a mwynhewch y profiad. Created using Powtoon.